Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigrisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hindi man ako gwapo, Nata, sisay nagtaram sa imong gwapo ka. Lunis na lunis, gwapo. Maribo kong gagaya. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Joy Cargulyo, si Ron Girinya Llagas, Ma'am Mabeta Roma, Sir Max Beron,
Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Lunes, Monday, petsa 15 kang Disyembre taon 2025. Sabayan po ninyo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Magre-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, syempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuira po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. December 15. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre po, duman sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, kadakol-dakol na okasyon nyo yan. O nitabihan sa kuyang tugon, pag dai po kamo imbitado, dai magduman. Dai po magduman, pag dai po kamo imbitado. Na makasupog. Saro pa puntogon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man tabi ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sada. Hoy duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po nakakaram kaya. Layluway sa natabi si Ron Girinya Llagas ang pagkarigos ta baka ma-slide ka man dyan sa CR. Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaom mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Tarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Good morning, Sir Plod Rio. Morning, Tabi. Merry Christmas. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako, Tabi, si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana, Tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live. Ngunyan pong Lunes, December 15, 2025. Sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing ini. Ala, sige. Lunes dapat pag Lunes nantan si Mananin dapat live na live. Alive na alive.
Dahil magpapara burba rod ngunyan. Lalong-lalo na po sa mga government employee. May magayon na naman na bareta. Sir Plodrick Rio, good morning. Iguan na naman Sir Ki Maray na bareta sa mga government employee, mga kawani ng gobyerno. Paldo-paldo. Paldo-paldo. Ngayon mga karot nyo kung kamutabi mga kawani ng gobyerno. So 20,000 pesos na service recognition incentive o kaya itong pigapod bagang SRI. Sir Plod Rio, marireceive na po ngunyan o kaya poon ngunyan na aldaw perte. Ay, so marireceive na databi poon ngunyan na aldaw pitsa 15 ay rimate garip mapindot-pindot na naman sa nakini sa ATM. Ma'am Malulim, good morning. Ang Department of Education albay mga tugang may pagirumdom mapadapit po duman sa pagsasagibo din mga Christmas party asin Christmas break sa mga pampublikong eskwelahan. O ni tabi pag ororestoryahan tama nining si Tatay Jesus na nakabalik na po sa iyang pamilya dyan sa Pulangi. Ayo piniso nag-viral dyan sa social media. Pigpost ini ni Ibana Alawi. Sir Harley Ranosa, midbid mo ini si Ibana Alawi. Sino si Ibana Ilawi? Ay, Ibana Ilawi. Ibana Alawi. Pangyari. Ayun sa nga si say ini tabi si Ibana Alawi. Ako bihira ako magka-crush sa mga babayi. Medyo ako pag may naila akong pugi, mas na-attract ako sa may pugi. Pero pag sa babae maluya. Ano tabi si Redwin? Ano tabi? Mamalo. Matubod ka daw sa ko na pag nakakahiling ako kipogi, ang lahat ng nagpipintik na ang sakuyang goramo. Pero une si Ibana Alawi, pakahiling ko iba so reaction kang sakuyang lawa. Gari baga pigkaralintura ako. Sige, pag-restoryahan tayo nito, total mapas kuma. Biglang duminakulso kapamilya ni Tatay Jesus. So, palaboy baga ini duman sa Manila na sa paagi kang social experiment ni Ibana Alawi na nagpanggap bilang bados na palaboy man. Tapos nangahagad ki parang nangingilimos. Auta si Tatay Jesus saro man na palaboy, saro man na nangingilimos, iyo lugod so nagtao. Tatad pag irestoryahan tantangon yan may nag-aararog ng mga politiko. Kung todo di video. Nakahiling ki ngaya PWD, nakahiling ki medyo taong grasa o kaya mo singon dyan, bibidyo, tigtawan na biyo, pigpakakaan, pigpad, igararog. Yan sa nanindoan ararogo. Ano ang intensyon? Yan, bukas ba sa loob ang iyong ginagawa? Kaya day man, pakitang tao man sa napaipal. Ala, sige po, alas 7:18 na sa tuyang Philippine Standard Time. Kuanta daw tabi mo ng linya kan pag-asa ha. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon.
Talos ngunya na si Mana, puros party na, ano? Party na ngunya. Sige tabi, kuwanta mo na linya kang Pag-asa, ramon ta mo na tabi ang magiging kamugtakan kan panahon. Nasa linya ng Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting. Ayan. Psst, Pag-asa. Pag-asa, naputol tabi. Ay, naputol sa Pag-asa. Madali. Oh, nawara sa Pag-asa lugod. Pag-asa. At live mula dito sa Pag-asa sa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, December 15, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita po natin na dalawang weather systems ang nakakaapekto sa ating bansa. Una, yung Northeast Monsoon, medyo malakas po ang hanging amihan ngayon o Northeast Monsoon na makakaapekto pa rin sa malaking bahagi ng Luzon. Magdadala ito ng mga pag-ulan, mga mahinag sa tamang mga pag-ulan, partikular na sa may Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Easterlies naman na magdadala ng mga pag-ulan, partikular na sa may Bicol Region, ilang bahagi ng Eastern Visayas at silangang bahagi ng Mindanao. Sa ibang bahagi na ating bansa sa Luzon, makikita nyo, wala pong halos masyadong kaulapan dahil po mga maninipis na ulap na dala ng Northeast Monsoon ang magdadala naman ng mga pag-ambon, mahinang mga pag-ulan, partikular na sa malaking bahagi ng Luzon. Sa Visayas at Mindanao, mga localized rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan. Sa ngayon din po, wala tayong minomonitor pa na cloud clusters or maging low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Medyo maliit pa yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. Dito nga sa Luzon, inaasahan natin ang malaking posibilidad ng mga pag-ulan, partikular na sa may Bicol Region na dulot ng easterlies. Ang nalalabing bahagi naman ng silangang bahagi ng Luzon, itong Cagayan Valley Region at malaking bahagi ng Cordillera, kasama pa rin ang Aurora at Quezon, ay makararanas sa mga pag-ulan na dulot ng Northeast Monsoon o hanging amihan. Localized thunderstorms naman ang mararanasan sa may bahagi ng Mimaropa dito sa may Southern Luzon. Habang ang nalalabing bahagi ng ating bansa ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong mahihinang mga pag-ulan. Mga localized po ito na mga light rains na dala naman ng Northeast Monsoon o hanging amihan. Ang agwat ng temperatura sa Lawag nasa 22 to 32 degrees Celsius, sa Baguio nasa 15 to 24 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman 21 to 28 degrees Celsius. Sa bahagi ng Kamaynilaan nasa 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Tagaytay 22 to 28 degrees Celsius, sa Legazpi nasa 23 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, mga localized thunderstorms ang mararanasan sa Palawan. Agwat ng temperatura sa Calayan Islands 26 to 32 degrees Celsius, sa Puerto Princesa naman 26 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi ng Eastern Visayas, partikular na po ito sa may Northern Samar, Eastern Samar, maging sa Southern Leyte, inaasahan naman natin ang mas malaking posibilidad ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dulot ng easterlies, habang ang nilalabing bahagi ng Kabisayaan ay makararanas ng mas maliwalas sa panahon pero posible pa rin ang mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Iloilo nasa 26 to 30 degrees Celsius, sa may Cebu naman 26 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban 25 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura. Inaasahan naman natin ang maulap na kalangitan na may mas malaking posibilidad ng mga pag-ulan sa bahagi ng Caraga at Davao Region na dulot ng easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. Sa lalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan po natin ang mga localized thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Zamboanga nasa 24 to 34 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 26 to 30 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 32 degrees Celsius. And as
So 5 a.m. po today ay may naka-issue pa rin tayo na gale warning, particular na sa mga baybayin ng Batanes, Cagayan, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur hanggang sa Aurora dito po sa may Dilasag at Kasiguran. Ito po ay dulot ng malaking pag-alo ng karagatan na dulot naman ng hanging amihan. Inaasahan po natin na magiging maalon yung karagatan sa bahaging ito ng ating bansa. Kaya delikadong maglayag yung mga maliit na sakyang pandagat, lalong-lalo na po yung mga maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng mga nabanggit na lugar. Bagamat inaasahan po natin sa mga susunod na araw ay bahagyang hina yung hanging amihan o northeast monsoon, kaya posible rin pong malift itong ating gale warning sa mga susunod na araw. Sa iba pang bahagi ng Luzon, inaasahan natin ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan, habang sa nalabing bahagi ng ating bansa, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng ating karagatan. Muli po, mag-ingat lalong-lalo na kapag may mga localized thunderstorms. Umiwas po lalong-lalo na yung mga maliliit na mga sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa ilang baybayin ng ating bansa kapag may mga thunderstorms. Narito naman ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Ito po yung ating weather outlook. Bukas hanggang Miyerkules, posible pa rin maging maulan sa ilang bahagi ng Bicol Region at Eastern Visayas. Isama na rin po natin na dulot naman ng hanging amihan dito po sa may Cagayan Valley Region, Aurora, Quezon. Habang ang easterlies at ang ITCZ, so either easterlies po yan or intertropical convergence on ITCZ, ang magdo-dominate po dito sa may eastern section or magpe-prevail dito sa may eastern section ng Mindanao, kaya posibleng magiging maulan pa rin sa mga sunod na araw. Pagdating ng Thursday to Friday, inaasahan pa rin natin ang maulang panahon sa may silangang bahagi ng Luzon, dulot po ng northeast monsoon or ng shear line. Posibleng makaapekto po ulit ang shear line sa mga sunod na araw, habang ang intertropical convergence zone or ITCZ ay magpapaulan sa may silangang bahagi naman ng Mindanao, yung Caraga area po at maging ang Eastern Visayas at maging itong Davao Region ay posible pong magkaroon ng mga pag-ulan hanggang sa pagtatapos ng linggong ito. Mayan po ay magiging dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Sa ngayon po, base sa pinakahuling datos na nakalap natin dito sa Pag-asa, ay wala pa po tayong namomonitor na low pressure area or maging bagyo. At least in the next 3 days, medyo maliit pa yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo. Kapag meron po tayong bagong datos, ay mag-update po tayo. Ang araw naman natin ay sisikat mamayang 6:30 na umaga at lulubog, ganap na 5:29 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook at YouTube at sa dalawang websites, pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph. Makikita nyo po real-time ang mga latest advisories natin, thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning at flood advisories sa buong bansa. So maaari po kayo bumisita sa ating websites, lalong-lalo na po dito sa panahon.gov.ph. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed week ahead sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat po, Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan, ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May mga paguran-uran kuminusog tabi so amihan and easterlies digi sa may area kang Bicol Region. Pasiguro sa natabi ko ron, pero malipot na tabi. Ati Pides, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Kay Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Happy Monday po. Magdarasa na tabi parmiki panangga sa oran, tapos mag-jacket. Mga nagkakarelipot, mag-jacket na sa natabi. Nalilipot na ngayon ako, magum na ako. Sige na, baluan na kung yan. Magum ka na. Tapos ang ibubuhay mo, anong ipapakakan mo? Ay, inda. Alas 7:28 sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanong munaan sa tuyang mga katuwang sa programa.
serbisyo, asin reparo. Ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Pinapaabot po din Merry Christmas sa gabos po. Ikaan burak ni sa mong banwa. Magayo Sirigman mga tugang ang programa nga nidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Siyempre mga tugang kasabay taman dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet. Yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Alba. sa gayo Yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Hindi ka na talaga. Hindi o na matingay na. Good morning kay Ma'am Rica Listana. Happy Monday po. Nagdaranga. Sige, alas 7:30 na mga tugang, mga kabayan. Day po mag-arali Mabalik lang po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:32 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras niyan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Poblasyon, Malinaw, Alba. Diyan po kamo magtaya sa loto. Bako po sa waiting. Sige, salamat. Mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako man po giraray, si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Kunyang pong Lunes sa Petsa 15 kan Disyembre taon 2025.
Sundo kita alas 8. Mga tugang mga kabayan, 10 days before Pasko. Kaya no papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Sige tabi mga tugang, 10 days na sa natabi, Pasko na, sincha ko. Kumusta tabi? Pasalamatan ko na muna sa mga nag-confirm. Mga ma-share kan sa indang nabaro-baro, mga date na blessings sa indang pamilya. Pasalamat po ako ta ining taonan tabagang pigigibo, ining pamaskong handog, gift giving diman sa mga tios na pamilya, parehas taman tios. At least may mga barkada na kitang nag-pledge Salamat kay Busmar Burser, kay Mr. and Mrs. Max sa Biron. Yan. Salamat man kay Art Blanquisco Jr. Yan, kay Sir Rex De Leon, kay Ma'am Lulu, si pa Sir Art Gomez, salamat man. O mga nangako na sa tuya na matabang man, ma-share man kan sa indang dit na blessings sa gigibuon tatabing pamaskong handog kang programang ini sa maabot na Disyembre 24. Next week na po yan. Kaya ngunya na si Mana, kaipuhan ta na yan na magkatiripon tanganing magka-arayos ta na yan So salamat to nung tabi sa pag-share nindo kan sa indong date na blessings maski na nga ni aramta na mga nagtitirios kita, si Sir Edwin nag-pledge naman si Sir Edwin. Salamat to nun maski na nga ni nagtitios-tios kita, pero mas bagay itong nakakatabang man kita, maski na nga ni tabangan man kita, pero makaugmahon sa satuya na once a year nakakapag-share man kita nindit na blessings so sabi na nga ni pag nag-share ka databi kan sa imong dit na blessings, ang balik po kayan siksik liglig at umaapaw. So salamat to nung tabi sa mga masugusto pa tabi mag-share man, magtarabang, maki-message na lang tabi ako nindo kung saan ko pwedeng pick upon. Basta importantihon bugas, may masubong lamang mga pamilya, may pag-urarampangan lamang sa Pasko bugas, dilata, noodles, asin iba pa kung ano tabi ang sendong mabaro-baro. Nasa linya si Mayor Ray, baka may importante ning pangapudan sa mga taga-tabako. Mayor, good morning po. Sandali hata. Mga tugang, nasa linya si Mayor. Mayor, nasa programa tabi ako. I-on air ta katabi, Mayor? Yor? Pwede man tabi. Sige, tabi. Mga tugang, nasa linya si Mayor Ray Bragais. Taaram ko, warangon dyan si Mayor sa tabako, Baka may importanteng pangapunan si Mayor. Mayor, go ahead, tabi. Mayor, good morning. Good morning. Tabi, Max, may ako lang po na klararon. So, issue naman sa barangay San Carlos na pagdala kang pamaskong handog makahirak man po si Kapitana Ani. Nagigibong issue na nagdala duman sa tuyang mga staff na para i-stock duman sa barangayol. Alagad, sa totoo lang talaga, dahil man na inako ni Kapitana Ani, dahil man po kilaganan. Bako sa kung anong issue tabi, Mox. Okay, na-misinterpret kan mga taga San Carlos. Ang una ninda, dahil inako ni Kapitana. Tapigibo na nga, tamili nga, bako kalyado, bako mampuarog kayan. Bako po. Dahil lang po tabi na, lagana, sana po masabutan tama po si Kapitana. Iyo po. Makahirakman. Narumduman po tabi, baga Mayor, kan tig-interview ta ka, tigpapaliwanag mo, ini, so may mga available lang na malaganan sa barangay ninda.
Sige ito po, sa mga sige po, nagkaimot tabi. na nakapreposisyon. So tamang-tama, Sige po, tabi, Mayor, Mox. yaong ka naman sa dangon yan, ano ang proseso na sa pag-distribute kayo ni tabi? No rin na tabi ni distribute tabi sa mga Sige, Mox. pamilya. Baka tabi ngon niya na hapon Okay. Mayor, o hanggang sa papaluka, ano po, sige, Mox. go ahead po. Baka po tabi Mox ngunyan hanggang po sa aga, Aha. mapaluwas na kita kang claim stub. Okay. And ito pa-distribute na po yan sa mga barangay. Hanggang po siguro Miyerkules tabi Mox, ano? Apo. And bago magpitsa 20, may paluwas na po yan. Tabo mi naman na pagparestakan sa barangay. Iyo po. Talakulo, sa totoo lang talaga, nakulo naman nagharapot ko na rin na da. Iyo. Sana po dit lang po na pasensya. Siyempre muyata sa tuya pong administrasyon na muyami mula sa mga kapitan na nagururon man po kami na marinig po as hindi pong problema Yan. ang pag-distribute. Tapos sabi mo, kung igwa man po problema sa pag-distribute sa mga burong barangay, Apo. dahil na po tayo magreklamo sa mga barangay opisyal. Apo. Dumaan na lang po sa samuyang opisina. Okay. Gabos po na reklamo. Maresibi po kita kayan. Dumaan po sa second floor. May igaw po kita Mox na lamisa Okay. na para po ma-acceptan na kung sa'yo nakatukaw po ang CBMS, nakatukaw ang IT, Okay. kasi mo nakatukaw ang personal kang mayor's office. Apo. At habo ko naman po na pagparagiribo ang kisyo ang mga barangay opisyal. Tama. Diba? Taday man aram aninda. Basta po, Day man aram kan mga barangay officials. kaya nga po, ang data po, halos sa CBMS, Yes po. halos sa IT na sinda nag-filter, hindi siyempre po kami man na nag-release. Yes po. Dahil man po pagkasabot sa barangay. Sa barangay po, nag-receive lang, kasi tuya po, ipapanao. Iyo po. Kaya kung may reklamo man po tabi, yung ka lang tabi bagamox na kung pwede sabi ko kay Tupa na dahil lang po ito sa social media, ang nagmasimbag po yan sa produksina. Hindi po magsimbag kung ano man nakaputan. Ikaw po kita ng mga tao na kapable na magsimbag ang gamos na kaputan, tabi. May kinaraman sa naayan, tabi, Mayor, dyan sa pamaskong handog, may sarok man kamo duman na lamisa na ilalaag para Opo. mag-akseptar kay itong mga reklamo dyan hali sa barangay. Yes po, taan barangay, sabi ko nga rin tabi Mox, kapag may meeting na nagaputsin sa kuya, doon na po kung mag-acceptar, maski ano pong reklamo nila sa barangay, ituturo po sila duman po sa opisina. Yes po. Okay. So, yan na po sa advice ko, tabi Mox. Yan na po sa advice ko. Iyo, tabi. Pero suklarado tabi ngunyan, Mayor, sa dyan sa San Carlos, dahil man nindo pag-issuean si Kapitana. Iyo. Yes po. Yes po. Iyo, At sabi pa, no? Tayak ba? Mula sabi pa, no? Siyempre, Bagamox, may 10 kaming barangay na pigtawalan ki 80%. 80% muna, 80% muna, tapig pa pagkaray, sulistahan. Yes po. Bako man na gusto sabihin na sulista, itataw misa na 80%. Okay. Kaya iba rin po ito sa naging issue na ngaya, tamili na kulang, dahil rin sabihin ni Kapitana, Irak bako man po yan. Irak man. Day ka mo kaya. Paliwanag ko lang. Ipaliwanag ko lang tabi, Mox, tabi. Ipaliwanag ko lang. Salamat Okay, tabi, sige. Mayor. Salamat. Sa oras. Mayor, Tapos, tukuhan ko na yung pagkakataon, pero baka dyan, schedule takalugod at dyan ng mga alas 10, nga ning igwa pa kita, no? Available ka Sige dyan po, mga alas sige 10. po. Biyong Sige po, ko na okay lang po. dyan, Opo. uni baga tabi, Mayor, ining aprobado na kan sa tuyong presidente, ining pagtataonin 20k duman sa itong SRI tabi, Mayor, tapos sa mga Opo. job order. Kumusta sa tabako? Sabi mo dyan lang. Para na-suspend. Sige. So, antabay po ka mo at tiyan Hindi po, Mox. Ano ganun pa, Mox? Ano Abay na ganun? tiyan na tabi, Mayor. At tiyan na. Dahil, napaliwanag lang ako. Dahil lang. Paano, siyempre, Apo. isiyong ko muna. Kung may budget pa city. Yes, apo. Yan. Parang kaya ito nga ka magdala mo kung okay ba? Tapos na pa lang. Malinagit sa kuya sa mga empleyado. Tama. Yeah. So, at tiyan na lang. Antabay po ka mo alas 10 hanggang alas 11. Magkakaurang ko garari si Tapos Mayor. sabi, Mox, Po, sige. bakit tayo pagkatapos ng programa mo, pasyaran mo duman sa Hiraya Manawari or Dating Orpao? Apo. Hilingin mo tabi duman Mox sa tubig na pinadarata na hali po sa barangay Pinagbubong. Nakantos na po sa Hiraya Manawari. Very good. Sige. Baka pwede mo tabi Mox mahiling, kaya nang mahiling mo ko lang talaga kakusog ang tubig na nagbaba po dyan sa Hiraya Manawari, hali sa barangay Pinagbubong. So, kasorry So, pa yan, gabos na. nagbulos na tabi, Mayor, nagbulos na. Siguro last week pa tabi, siguro mga 3 days or 4 days na. Rimati na pala. Kaya mo tabi Mox na sa reklamo ninda na mga na Sige. tubig lalo
Asin po, kami Mox, nagkimang tours mga station ninda. Okay. Just Sige tabi, Mayor. Okay, sige. Mga tugang si Mayor Ray Bragais kang Tabaco City. Salamat. Okay, sige. Naamay si Mayor. Wala kaya si Mayor ngunyan. Nasa importanteng pig-atindiran. Kaya magayon ito sa Tabaco. At least may mga pig-kaklarado tabi kita na dahil man nindo pag-arogong kanso mga kapitan sa mga barangay officials ta. Sana aramon mo na nindo aramon mo nindo kung ano so issue so katotohanan ta irak man kan mga barangay officials ta pagpaparsaralaon nindo na dahil nga tinanggap ni kapitata miling nga ya arog niya kini aramo sa Tabaco dahil pamahali so pigsasabing kolor politika. Pero dahil man kamukha yan. Si Mayor, bako mananarog kam, pero dahil man nindo pag-isyon sa indo mga barangay official sa sige na talato sa natabi nindo ta ngunya na simana sigurado makakabot na sa indo yan na pamaskong handog nahali po sa lokal na gobyerno kan syudad ninta. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige, balik kita duman sa pigsasabi tayo kasubago. Salamat. Okay, so yan tabi mga tugang, so gigibuhon tama na pamaskong handog sa petsa 24, susunod ng Miyerkules yan. So yan, titiripon-tipon ta na tanganing maayos ta na yan. Nganing matapos-tapos na sa tuyang. Okay, so willing po na mag-share kan sa indang blessings. Paki-message na lang po nindo ako. Okay, sige. Speaking kaya na mga arog kaya na mga pangyayari. I-share ko lang ini sa indong ginibong social experiment ni Ivana Alawi. Ako dahil ko ini bistadong maray na artista pero gari saro ini sa mga sikat man na artista dahil ko masabutan kung ini aki pa ini siya nakakamid binig design do kay Ivana Alawi. Yun so partner ni Apod Kaya so sa Batang Quiapo ni Tanggol yun sarong artista nag social experiment nagpanggap na bados tapos gari so pahit niya gari so tiusun man gari taong palaboy man nangingilimos duman sa kung sa gilid-gilid tapos habang nangingilimos siya so lilimusan niya dahil sa iya kinagtatao tama may uminagi man na saro man na palaboy ini si Tatay Jose palaboy man nangingilimos man nangangalakal ilugod so nagtao kay Ivana Alawi dahil niya mambistado si Ivana Alawi nagpanggap din na bados tapos taong grasa parang singon gari may 10 pesos gari yung so nangangalakal na palaboy-laboy man iyo palugod so nagtao duman sa nag-igwanin social experiment so duman nakuha so attention ni Ivana Alawi na igwa palang ki mga araw kanin tao na so iyo pasulugod so dapat tabangan iyo lugod so nagtatabang di hasta siyempre may video binalikan ni Ivana Alawi tama ba Ivana Alawi di nakuro ka istoryahan na ito pala na discovery taga Bicol viral bagay ni ngunyan dyan sa social media taga Bicol o ngunyan nakauli na pala dyan sa Pulanggi sa sayang pamilya si Tatay Jesus
gari tinawan ininin tinawan ininin na gari harong ni Ibana Alawi. Sige, salamat abi si Redwin Sestina. Uning ang obserbasyon kang iba, mga tugang, tahaloy na pala ni naging palaboy. Pirang taon na siguro ini. And dai po ki nagaano saya. Wara tabi ki naghahanap na parang kapamilya ba. Hanapon ta daw ngayon si Tatay Jesus ta narog ngayon kay ni. So sa ngunyan, siyempre nag-viral na sa social media, natabangan na ni Ibana Alawi, dakol sa mga nagka tinaramaan, so dakol sa mga nagsuruporta na, tapos naiuli na dyan sa sayang pamilya dyan sa Pulangi. Ang mga obserbasyon kang iba, mga tugang, na duminakulon so kapamilya ni Tatay Jesus, duminakulon so kapamilya. Duminakulon. Kaya ang sabi ni Ibana Alawi na alagaan nindo si Tatay Jesus. Pero kung dai pa baga, dai nga ni maraman kung tagasain, nadiskubre na sana na taga dyan pala sa Pulangi, naiuli na ni Ibana Alawi sa sayang mga kamag-anak. Kung dai pa naging viral sa social media, dai pa suminikat, dai kikapamilya. Kan suminikat na, kadakol na suka pamilya. Ngunyan, uni ang mga reaction kan sa mga netizen, mga nakakahiling. Baka ngayon midbid sa na ngayon si Tatay Jesus kan sa mga kapamilya, ngunyan na sikat and may pirak. Baka ngayon pagdain ng pirak, babayaan naman ang si Tatay Jesus. Nailing na nindo ya. Ngunyan, uni, anong puntuta? Anong puntuta po, digdi? Ako may nahihiling na naman ako ngunyan sa social media man na pigaararog, pero iba ang purpose. Itong ginibo ni Ibana Alawi, iba. Bako ito nga sa tamili content creator or kung ano pa man. Social experiment niya sa pagiging tunay na kansarong tao, tunay na ugali, ang tunay na may pagkamot sa sarong tao. Pero ngunya sa mga nagigiribo ngunya, nahiling ko gari pakitang tao lang, paipal lang. May nailingan niya ako na ngaya may naagihan na gari PWD gari ito, biyo na tigpakaon, biyo na tigtawang, pero nakabidyo narog niya kini gari, so grabe man so pagmalasakit niya sa taong ito. Paipal ba? Arog man, nagpaipal man. Na ini ngaya si arog kay ni ako ngaya matinabangon, mahirakon sa sakuyang kapwa. Diri arog ka ng pipaluwas duman sa video. Na para sa iyang interest. Bako so arog itong ginibo ni Ibana Alawi na talagang tigiling niya talaga kung si say sumay totoong pag-uugali o totoong pagiging makatawo. Iba ngunyan ilinga po nindo. Lalo na ngunyan ng mga Pasko. Ilinga po nindo, grabe ang mga paipal. Na si arog niya kaya ni matabangon, mahirakon. Pero ang totoo, ang pagtalikod kaya, sigang gumud-gumud kaya. Sisigang gumud-gumud kaya. May iba nga ngayon politiko nga ninday na ngayon nagkakakurangon niya. Total ngayon may na-eleksyon pa man sa nangaya. Maringi kini magdulag-dulag sa nangaya mo na. Harog kaya napigigibo kang iba. Total ngayon may na-eleksyon pa man sa na. Deta pa man kay puwan sa mga tao. Sakata na ngaya gibuhon iya na magbuot-buotan kita. Ngunyan tan sa puder kita hadi, kitang uragon. So arog kayan, mabuot kita pag ma-eleksyon na. Dumantay pahiling iyan ng mga pagtatabang-tabang tang iyan pag ma-eleksyon na. Tangon yan day pa man, day mo na kita. Pira patabihin mga arog kay ni Ibana Alawi.
mga tugang, ang tao digi sa ibabaw kang kinabat. Tili nga po nindo, nagdyan sa Pulanggi palan ka nakaaging simana, hatig bisita niya pighatod niya si Tatay Jesus, tapos pig turnover niya duman sa mga kapamilya. Sabay na pig-advise niya na dahil nindo pagpabayaan sa indong kamag-anak. Kami mga kaparientes pa pala nini, may mga sadiring tao pa niyan sa Pulanggi. Pero kang time na palaboy ini, na pirang taon, dahil tabi kinaghanap na kapamilya lamang. Palaboy-laboy ini duman sa Metro Manila. Hiling nga po nindo ang istoryang yan. Sana tabi mapag-atid ining istorya panaawit ba ko ini politiko, artista ini. Pero nga ta nakagibo kay arog kay ini. Bako masiguro nga na ang purpose ni Bana Alawi, lalo pa siyang sumikaton, bako masiguro. Kundi nahiling sutunay na pag-ugali kisarong tawo. Ngunyan, dakulan mga nagsasabi, gari nga ya, si tatay, si tatay nga ya, ni, ibaso sa tuyang audio. Nawara sa ibong. Okay. Ang sabi mga tugang na nagdakol ngaya sa mga kaparientes ni Tatay Jesus dahil ngaya uyan nga ni ngaya na viral na, sikat na, siyempre nga madakol kundi sa iba ang sabi iba man ang interest ninda kay Tatay Jesus. Siyempre tayo na kundi timan nga kita Tatay Jesus, orawan nga igwa duman masakay lamang kita duman. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. So sana tabi so totoo sa ng ugali, tungan ng ugali mo yun na yan, pangatawanan mo na yan. Bako na nagbubut-buutan ka sa nangaya pag-arog nga kaya ni arog nga kaya, pero sa ibong kaya na pagbut-buutan mo sa ibong kaya na pagbubut-buutan mo, pag matinabang mo, pero ang sa likod kaya iba man ang tunay mong ugali, punduhin na. Uyan si Lord, nahihiling ka, namamasdan ka ni Lord, aram ni Lord kung anong pigigibo mo, and aram ni Lord na nagkukunwari lang na mabait, matulungin, pero ang tunay aram tabi yan ni Lord. Okay, sige tabi, tama paskuman. So yan ang mga magayon na istorya ngunyan. May iba man na istorya na ngaya ano ngaya ang gusto mong matanggap ngunyan na Pasko. Kita baga pag hinapot narog kayan ang isa taramta so sa tuyang pampersonal ngaya anong gusto mo ngaya tabi Mr. Hulbutana, sana ngaya magkaigwa ko kisilpo na maurag iyan, so para sa imo yan. Ang iba ang pigwiwis ninda, ang pigahagad ninda ngunyan na Pasko para sa ibang tao, ito ang maurag ngaya. Halimbawa sa neniha, ano nga Mr. Hulbutana ang gusto mo niya na Paskong regalo? Ako ang gusto kong regalo, tawan ki sarong huning barkada ko digdi na day nakakalakaw, na day lamang ki pigagamit na wheelchair. Sana magkaigwa siya ki wheelchair, nganing maka paglakaw-lakaw siya. Ako sa paglakaw-lakaw, kundi may magian lamang ang sa iyang pangural daw na pagkabuhay. Bako na magpaparaidos-idos dyan. Yan ang mga magayon. Pero kung ano nga yung gusto mo na regalo, ngunya Pasko Mr. Hulbutana, pag sinabi mo supan sa diri, dahil ako bilib dyan. Pero kung sarong tao nagahagad ni regalo para sa ibang tao, sus magatugang mga kabayan, yan ang gusto ko. Yan ang magayon. Ngaya sana ngaya sukataning mi at least may makatao man lamang ki pang Noche Buena kunya na Pasko, magtripon-tipon man lamang sina, magurugma man lamang sinda. Day bali ako daina sana, maski ako daina sana,
Yan ang mga magayong. Pero kung hapoton ka, tapos pansadiri mo manggirareso sa imong pigahagad mo yun na Pasko, nako, ano na tayo? Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ano ini? Sandali tabi mga tugang ha. So iba pang pagirestoryanta, mabibitin na kita. Dumana sana dumana sana ini. Sa programa ta dyan sa 10 to 11. Sa programang Sutama sana. So manungod sa SRI, pagurulayan ta dyan. Ipadagos ta. Interview tagarari si Mayor sa iba pa niya itong mga pagure-restoryahan. Sige, at na lang 10 to 11. Otrong ko giraray, salamat po sa mga nag-pledge na sa tuya ng arako na ma-share man po kasi ng blessings. Sa satuyang gigibo na pumaskong handog 2025 sa maabot na petsa 24. Importante yung tabi, bagas, dilata, noodles, asin iba pa. Nganing matawan taman so sa tuyang mga kapwang tios o na tawo, mas tios pa sa to. Although tios man kita, pero mas may tios pa sa to. Kaya mapagmata lamang niya na Pasko. Once a year, makashare man lamang kita kan sa tuyang dit na nabarubarong blessings. Ano? Salamat o nun, tabi. Salamat o nun sa mga nangarako na sa tuya. Kay Ma'am Shi Trillas, good morning. Salamat ha kay Mr. and Mrs. Max Biron, kay Bosmar, kay Sir Art Blanquisco Jr., kay Sir Rex De Leon, kay Bosmar Burser, kay Ma'am Lulu. Salamat Ma'am Lulu. Si Saipa, si Sir Art Gomez, salamat. Si Manong Bronx Bordeos, salamat o nun. Sige ha. Sa iba, kay Municipal Councilor Irene Morales pa. Salamat ma. Sige. Alas 8 na. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunya na Lunes, December 15, 2025, 10 days before Christmas. Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat. Siyempre kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Yan man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Busbab, salamat! Sa pangaran yan ni Maestro nila doon, ni Sir SM Sir Tony. Sa pangaran po ni Dogabos, mga tugang niya to, mga parantaban. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Sa at yan naman kita 10 to 11 naman sa programang Sutama sana. Pakilike ka, follow, like, and share na lang ka sa tuyang programa nganing mahiling man kang iba ha. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita, bye-bye! Sa Pasko, darating Serbisyo Asin Reparo. nais ko ikaw. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo
kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.